Hello. Hello. O, phaing kaham achu. Phaing kaham. O, bo achu Kripajoi hingmo nini number no nalai ni achu bo? Do, ang khe Donuram Yakcho se, Phrung Kaham YouTube channel chi yo call khe mi ska achu. Abo je taoh wo video keha gbangma abo tre tre media rao Kokborok ni channel rao wo na, Kokborok sanaima channel rao wo. Aro rao wo betha khe viral khe ong ye tongmo video rao chung pho no nai ye nuhsao ou. Hing khe aboro wo je nung no interview lamo. Abo mani kau no tui ye sisa sungphi nai ni hing se achu nini thing sa somoi tongjamo ong khe. Tong ou, salai mai ou. Hing khe abo khe bangma brouh rao taoh wo baha khebu koi no chá yag ya nai pho no tong ou khe, ma tang khe mchi souh ya nai pho no tong ou khe ye ongpai tong mi. Bangma WhatsApp group boi group boi rao tre tre personal rao pho no saphihlaipaimo rao pho no nuhsaophi ye tongmo baoh ye taoh nung bagra bsaoh bai khe so sunglaiphi ye nai ni hing ye call khe phi jam no. Hing khe abo khe ma tang se, abo je nung no sungphi ya de koi, Bru bai Reang ni bsing yo le tma phehlaimo tong hing ye sungmo. Hing khe aboro ni bsing yo je nung samo, poila poila je nung samo le abo le chung mchi mai ou kaham no, khe kaugboijo je history je chini ksung kautma wo tongmo ndei yo no nung sasa phai ou. Himba arpho kathaoh tuitui yo khe, arphuh wo khe sisa kau gothe thaih ya ba khnathao thaih ya khe ongnaima rao pho no nini thing chi yo pho no chung khnasao mai ha. Khe abo dei khe thanng mi abo no tui ye public rao gbangma mchi kropai tong ou khe, baha brouh khebu gingsa saohthaimnai rao pho no tong ou khe ongpai tong hna ska chu. Hing khe abo no tui ye nung sisa, bo no srai srai khe ye sisa sa ye khnarimai khe hamnai tma Bru bai Reang bo ni bsing yo ba, bo ba juda juda de, tma are ya khe ba le Bru bai Reang ba thanng ha de, abo no sisa srai khe mchiri rimai khe hamnai. Sagra di. Akhe Bru bai Reang bo to thanng ha no. Hing sing khe taoh wo chung je Bharat borso ro chini je kagoj potro chini somosto document to Reang thanng ha. Hing sing khe bo Reang khe ong thanngmo zaga wo taoh wo abo kau ma samo khe bo dei khe se ma sa. Taoh wo je raja ni keha ideology bai chini je 19 dopha rao joto no keha sasa ni sokti ba sasa ni yakoung bai bahcha naima je dabi adai ani mang sa tong wo. Hing sing khe thanngnai yo pho bo dei khe no bo je jonojati srok sa monjo hing naima je Christian dormo rao no nekhlai khui nai bo pho chung abo pho abo dei khe de bo ongphai mi ma hing kau ja bo. Kuno mane aro zaga wo chini je Bru le kroi kha kha. Ba Bru ongsong khaoh mai ya abo ni kau ya. Hing sing khe aro si chung jemon taoh wo customary law snam thing yo. Chung chini Bru no tui no chung customary law snam na. Hing khe aro zaga wo sa government ni je back ongphai ou. Bo nung ni bo Bru customary law, Bru Reang customary law hingmo bo Bru no ma tai nai. Are ya sing khe no customary law rimai ya. Hing sing khe chung abo wo mail building no thanng ye, ADC wo thanng ye, abo no Bru no tang ye khe Reang sungwi soi mai ya. Abo Bru hingmo no taing di ba cancel khe di hing sanai le spo samklaima, achu. Government no abo no mane je khe no bo to taing di hing ye government ni yak ni khui ya. Hing khe chung abo wo chung thannglai ha, jang songrongma khenai Khonaram Reang pho tong ou. Hing khe chung abo wo palka chouhlai no khe tale chini le customary law mane, abo wo se back ongphainai customary law wo pasta jati ni back ongphai ska khe. Bo Molsom rao pho back ongphai ou, Gurpai rao pho phai ou, hing khe Tripura ni pho phai ou. Abo dei khe pasta jati ni back ongphai ou. Hing khe chung abo pasta jati no charo ma kthunglai ha na. Hing sing khe chung Reang rao khe ba abo je Bru naima no chung khe taingmai dai ha. Hing khe Molsom rao pho Molsom, Mulsom hing naima no buktui no ni ja. Buktui aikho bai no Molsom jati soi. Hing ye no brao pho aikho bosai nai brao pho. Hing khe boro achu bo taoh je nung samo tai Gurpai rao pho back ongphai ou hing samo. Hing khe Gurpai ong ha sing khe chung khe Debbarma no se Gurpai hingmo ba. Khe Debbarma rao le tma bo panda wo brao ni customary law le back ongphi mi klái, tma reason klái? Brao ni sing khe abo taoh wo je brao customary law snammo sing khe, Debbarma, bo Khotriyo somaj hingmo ni. Hing khe abo Khotriyo somaj wo bro tei keha dolomo tong ou, bo ma mung hing khe mo Poncho Tripuri. Poncho Tripuri Khotriyo somaj hing bro khaimo. Hing khe brao le, brao ni je bag ongmo region le bo de klái, nrao ba Tripuri de, tma re khe Debbarma de, bo de sumung kasam klái brao le. Brao no abo Khotriyo somaj hingmo ni hoite no abo, o Poncho Tripuri hingmo no tang nai ha na brao. Sudu Debbarma khe Debbarma Khotriyo somaj ni ma ya na brao. Do, do. Abo no khe bo no achu taoh wo je nung no call khemo boro nung no mungha brom phelnaima, khe nung bai bahlai naima, abo no choung ye call khemo pho no ong ya, khe je taoh wo social media wo je viral khe ye ksaihkhouh phi ye tongmo. Hing khe je kau mchi sao tongnai suh le mchi ye kaham pho hamya pho ta se laphi tongmaimo ba. Hing khe abo ni baoh panda wo taoh nung bai ma sunglaimo khe bo no khe, nrao le houhgra phi ba sisa le khe ksung kautma jila wo pho no sisa le sisoimo pho bara pho no tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo boro ang sungchumo khe, je bo Reang, Reang hing ye taoh wo chung joto no Reang no koi Reang le chini last title le joto no Reang no soilai ou taoh le. Hing khe chini panji pho no chung keha pho no soinai kroi, Yakcho, Meska, Molsoi keha pho no abo soi ya last title wo khe pa no Reang no soi le soi ou. Hing khe bo Reang hing ye paphai ya kho ni skang le chini Reang rao le tma jama jati soklái ba buktima group ni soklái, buktima msong klái. Abo le ang khnamo ba pauphi tong ha. Chung jokhon je, Chin rajyo ni phaimo ba. Ajang Chin ni yang Siang ni je zaga ni hoite se jang chung pa khe phaimo hing ye. Sai o ajang je purbe bo khe, tma Reang ongso ya mane Biang, Siang hing se mung soikhlai phai mi khna. Akhe soikhlai phai se ro jokhon je Manik ni upadi yo soikhlai Reang hing ye soikhaoh phai mi. Hing khe nung sasa wo le tma hing ye choung achu? Nung le bo Reang baihkhouh ya kho ni skang le chung le Bru de klái, tma re khe Reang de klái? Bo Reang ni skang no chung Bru no ongkhlai phai ou. O, skang wo khe Bru, Bru ong tong ou, khe Manikya raja rao ni saoh nching yo khe Reang ongkhlai phai ha kau. Je nini taoh wo je nung simo ni dei yo ong ha sing khe. Hing khe taoh wo je itihas Rajmala rao pho soiyagmo, aro zaga wo chung no Bru hing mane soiyagmo pho kroi na. Nuh ya. Aro Reang. Hing khe chung no je 13 dopha ta, 13 ta jati khe ong tong pho chung Reang no ong tong, Reang, Molsom, Katal, Chakma, Mok, akhe no aro pho soiyagmo nuh na. Hing khe boro wo tre keha controversy dei no ha, keha saphihlaimo dei khe no ha, sisa, YouTube channel wo bo kau no tui ye sa ye, ma tang viral khe onglai tongmo ska chu. Abo khe bo lai thanngnai, semai no hingphi sti, miya saha skang. 31 December wo 2023 ni ong ha na. Arphuh sal wo keha Bru Autonomous District Council demand khenai rao tongphi ou chini Bru ni bsing yo no. Hing khe abo no tui ye keha media wo ba Kokborok sanai YouTube news channel ong ha na. Aboro wo khe sa yagphi ou, khe aro wo je sanaima abo media youhma no hingphi sti, abo bung khe bodei khe saphi ou, Reang rao ba Bru rao bo lai phaimo borsi srahha ni bsing yo se Tripura tongnai chini je bubagra ba raja maya chá ye, boro asuh maya ong ye laruhphimo se, boro phai ye Tripura phai ye Bru Bru hing sa mmung khusa ye, boro Bru ni ha saingsa ye taoh wo Reang bai Bru no phelai rinaima nai tong ou hing ye bung khe sa wo na. Khe abo dei khe je bung samo, hing khe boro wo je Bru ha Autonomous District Council demand khe thing yo ba, Reang bai Bru no phelai rinaima ni samung so de klái bo le nini mchimo dei yo le. Akhe abo, jemon abo je politic ni hisabe yo sing khe Bru bai Bru no no Reang dola, Bru dola khe khe naima jat wo ong ou hingmo uansouh kau na. Akoi abo to, hing khe Reang bai Bru le chung thangha hing joto si ou. Taoh wo bura nching la sing ye chrai koloi kau mai droih nai nching yo Bru le sbo hing khe chung se hing ye samai ou. Hing khe keha pho chung Reang hing le sa ya. Taoh bo, nung pho no gbangma sinai, chini Bru ni NGO songthoh pho no gbangma tong ou, are de koi ni achu. Hing khe chini Bru ni NGO somthoh gbangma tongmo ni bsing yo, buktuima mthoh le poila wo Reang ching yo raisa ye mthoh ni mmung toimo tong, nung sasa wo simo tong khe, sisa sa khnari nai ra di. Abo le ang taoh jora wo abo le khnamo mane ang simo jora kroi gra khon tong. Nung simo jora wo le kroi khon tong ne taoh wo le. Abo ong khe ang simo jora wo nung no sisa siri ni mchu phi ou achu, hing khe nai di. Chini je Reang ni mthoh tongmo, NGO somthoh tongmo. Ta Juaima mthoh hing di, ma mmung le tma hing toing phi hing khe YBA, YBA le tma hing khe Young Bru Association, aro pho Bru se phai ou, Reang le phai ya. Hing khe abo ni khuiphi ye BSM, Bru snungnai mthoh tong ou, aro pho Reang snungnai mthoh hing le chung sa ya, Bru snungnai mthoh hing se sa ou. Hing khe abo ni khuiphi ye Bru Chudri mthoh, BCM hing tongphi ou, aboro pho Reang le phai ya, Bru se phai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye BSQ hing tongphi ou, BSQ wo pho Reang le phai ya, Bru Socio Cultural Organization se aro pho phai ou. Hing khe abo dei joto suh je taoh wo jora mthoh khamo pah se, Bru mmung no mkhu ye se, Bru mmung no la ye se chung le pah ha mthoh kha ye tong, ba NGO somthoh kha ye government pho recognize khe ri ye tong ou. Hing khe bo Bru hingmo kauthai, bo Bru hingmo kauthai no se asuh chini je samar kroi tong ha sing khe, ma mi government rao le asuh mthoh gbangma recognize khe mklái no achu. Na, bo to kaisa jani je purbe ksungma le ongkhlai phaimo ni je tikuhla ni no malma khe ou. Isi khe to ponto je government no to chini je Bru hing ba permission mane chini je kagos potro wo no khe si hing order mai ya kho ba. Hing khe abo no bibhinno rokom de ong thanng phi no ma uaingsouhmo kau na. Hing khe boro wo je nung samo dei yo chung khnamo hna achu. Hing khe aboro khe nung khe saphi ou je Bru Bru hing ye kau wo Bru Bru hing se ha saing tong sing khe, Bru hing ye sanai rao brao uang khe kauma thanng nai, Reang Reang rao uang khe tongnai hing ye nung abo pho saphi ou. Hing khe aboro le tma brekhe choung ye nini choung chamo dei yo le brekhe ma tong ye nung le bo kau rao no samklái. Bo khe to taoh wo to, chini je ro wo Tripura wo to Bru hing ye chung je andolon khemo bo nuhphi ya kho khe. Hing khe Bru ni baoh panda wo je andolon khemo to Mizoram wo se khnamo ba. Je aro je chini Reang rao je Bru district council chung no pho ma ri nai hing ye je brao dabi khe na. Chini Bru no rkhlai yagmo nuhmo ba. Hing khe abo ni andolon le je Mizoram wo se nuhmo, abo kau no ma sa na. Hing khe je nung simo dei yo ba je nung nuhmo dei yo ha sing khe Mizoram wo tongnai rao ma se Bru Bru hing ye mmung khu ye brao ma se je ja wo pho khorang tuisa ou ba Bru ni mmung no betha khe ye la ou. Are de koi ne. Hing khe boro sisa nung no ang sungchu phimo khe achu bo se. Hing khe Mizoram rao phaimo le, Mizoram ching yo khaihma phaimo le 1997, 1997 borsi yo ne. Hing khe abo ni skang ching yo chini Tripura ni kau no sa tha sing khe, abo ni skang ching yo je mthoh khasaophi ye tongnai rao, taoh BSQ hing di, YBA hing di, brao le tma mi Bru ni ching yo mthoh khaphi, Bru ni mmung la ye brekhe mthoh khaphi mai brao le. Kau kau wo se Reang se tong ha sing khe. 1997 ni skang wo BSQ pho no Bru Socio Cultural Organization brao pho abo ni skang se mthoh khamo se, YBA bu abo ni skang se mthoh khamo se, Tripura permanent tongsaonai rao le tma ni baoh panda wo khe ye Bru hingmo mmung ching yo la sing ye mthoh le khaphi. Arphuh ching se Reang yag nai kau. Ega boro je Bru je chung je ro Tripura khe chung joto no Bru hing sa tong, aro pho je chung ro hing khe Bru ni je andolon ma khe ya kho ba. Abo no kau no ma sa na. Hing khe taoh wo je chung basuh nai ye nuhmo chung chrai dei phong ha, houhgra dei phong ha, joto suh je taoh wo chung nai nuh tongmo le chung le Reang hingmo le bo le chung sidaoh ye dong ha ba siya ye soikro yag dong ha, bo le skang ching yo je government no recognize khe ye soi yag jamo ba. Abo le chung joto no Reang, Reang hing no silai ha simo le. Hing khe Reang ni original community ni mmung le tma hing khe abo le chung joto si ou Bru hing ye. Are de koi na achu. Hing khe Reang bai Bru bo le thangha se hing ye siphi ye tong pho, Bru hing ye sa khe tma khaukchimo tong, Reang hing ye sa khe tma khaukchimo tong. Bo kenoi word, bo kenoi kauthai ni bsing yo le tma jora wo khaukchimaimo tongphi, Reang bai Bru hing samo wo le. Akhe khaukchimo kroi no khe chung pho Bru hing no chung pho je ma tang khe samung kau sa thing pho chung pho Bru hing no sa tong ou. Hing sing khe ta jora wo je ta bo je nrao sung hingmo je kautma wo kauma samo sing khe ta bo je, tai bo skang sari sa di no. Chini je odhikar ong tongnaima jinis no chung aro zaga wo thanng khe chung ba bsung jora osubida ong thanng pho no abo no no uaisa ma sam kau na. Abo ong khe achu, nung sasaoh le tma hing ye chung, nung sasaoh wo le Reang hing de chung, tma Bru hing ye de chung, nung sasaoh wo le? Ang sa ba khe Purba Purni de Bru Reang no choung tong na khe. Hing khe chini je thima lai pho chung le Bru hing ye sunglai ou. Bru hing ye sunglai ou. Ma jati phi hing khe Bru na. Hing no salai tong ou. Chrai nching houhgra krung ri ye bura thoi ruru, burchouh thoi ruru ong tongnai ni jora krung ri ye pho chung le Reang le hing ya, Bru no hing ou ne. Hing khe chini mkhu ni skang baihkhlaimo le jepho Bru se baihkhouh ou. Hing khe bo Bru hing ye se asuh jora wo joto ni khaphang wo, joto ni mkhu wo boiphlai ye bkha wo chouh ye tong yag mi ha sing khe, bo Bru hingmo kauthai le chini jati ni mmung boiso no ong nang khna hing ye chung choung ye lamai ou. Hing khe Reang se chini jati mmung boiso tongnang mi ha sing khe, Reang hingmo se bkha hakhouh nai kau are ya de koi ne. Hing khe abo se ongphi ya mani Bru hingmo se kauthai baihkhouh phi ou, chrai steh a kong tui slaoh tongnai no bo sung di, nung le tma jati hing khe chung le Bru hing sa ou. Mane chini Bru to purba adi ongkhlai phaimo ba Bru chung jo, Bru no rekhlai le phai yo koi chung no. Ising khe bo se chini abo je purbe pho je abo chung no Reang hing soi ri nai ba buktui Chudri ba soi ri nang kha, buktui Sorda ba soi ri nang kha. Hing khe to chung abo soi yagmo no to chung ri ya chini je Bru purbe ongkhlai phaimo. Abo no no chini bkha wo sob somoi no moito khe Bru hing chung ri tong na khe. Abo ong khe achu boro wo je abo Kokborok ni news channel rao wo samo rao wo chung khna ou. Bru Bru hing ye mung la ye, Bru ha rao demand khe sa ye, Autonomous District Council rao demand khe sa ye, Tripura ni Tiprasa rao no, Tiprasa hing khe koi joto je Tripura ha wo tongnaima le pah no mai sing ou. Hing khe Tiprasa rao ni bsing yo phehlai rinaima ba jati khaohnaima nai mi hing ye rao kau kasamo. Abo le nung sasaoh le brekhe ma tong phi, boi boi so se Bru rao Autonomous District Council ha saing ya sing khe ba, boima ni so de Tiprasa rao no phehlai rinaima nai mi de klái. Nini mchimo dei yo le brekhe ma tong? Ta nung sungmo sing khe mane je Autonomous District Council je Bru ni je saing khe. Bru ha Autonomous District Council kau wo chini Bru ba Reang rao se saing ye tongnang ha sing khe, aboro ba bo Tiprasa hing yagnaima jati je songsuh kaha je tongmo sning abo brao no phehlai rinaima jati wang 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 khe kaohkhlai rinaima burdi rai om de klái abo ba. Na, abo no no ma sa ou, jemon chung taoh wo hotate chini time pho samo samo kau no, taoh wo hotate je raja ni haiduli jokhon ma tong tongmo somoi yo, bor khe baihkhouh phaimo le chung bo chini dabi no chung adai khe mai ya ong thanng nai. Hing ye ma uaingsouh kau na. Khe baihkhouh phai na sing khe. Hing khe jokhon chung je raja ni khe haiduli di chung je ta raja nai tongmo mai pai pai le chini je, raja ni je maithaima saingthaima no chung saing mai khe chakuh nai. Mai pai, mai pai pai phuh ba. Are ma uaingsouh kau na. Abo ong khe je nini taoh wo je nung choung ye samo ni dei ha sing khe, taoh wo joto chung si tong ou chini ha bagra, chini Sir Pradyot Kishore Manikya Debbarma, bung je demand khe tong ou Tipraland no tui ye, ba Greater Tipraland no tui ye. Hing khe abo rao maipai ya kho ni skang wo bodei khe ye samo rao le gothe souhnai ya hing ye choungmo ni baoh panda wo khe nung khe sami kau ha na ne. Hing khe boro ni bsing yo pho taoh wo chung naiphi nai ha sing khe chini Kongbara ba Tiprasa hing ye toing yagmo dopha rao. Chakma pho ongthou, Mizo Lusai pho ongthou, akhe tre tre pho no ongthou. Khe brao pho no Jampui yo nai nai di dulha chouh wo skam rao tongmo ni bsing yo se Jampui Regional Council demand khe tong ou. Khe Chakma rao brao ni population betha tola se. Chung sa tha sing khe, chini Bru bai compare khe sing khe, chini Bru bai sulai ye nai sing khe, brao pho ADC sign tong ou. Hing khe brao ni baoh panda wo le brao je abo dei khe tong phuh wo le keha pho khorang tuisanai kroi Tiprasa hing ye tongnai rao. Debbarma pho ongthou, Jamatia pho ongthou, Reang pho ongthou, je pho ongthou, keha pho khorang tuisanai kroi. Je phuh wo chini Bru rao je ja demand no tui ye taoh mma ni kau, Kaubru recognize ni baoh ye de ong ha, are khe tre tre nangmo ni baoh ye de ong ha, abo deima no tui ye demand khe sa khe, tma mi bo tre Tiprasa tongnai ni Kokborok sanai rao le tma ni baoh panda wo khe ye being being ong sing yag nai boi mklái. Mane brao pho uaingsouhmo keha mata rao ong khna kau. Jemon, tei bo samo samo no. Abo dei khe de ong thanng no. Abo dei khe se ong ya tong ha sing khe, brao asuh Tiprasa hing se bkha tor yag ye chini jati se hing ye ong tong ha sing khe, taoh wo boro brao sa ou, abo je nung no sungnaiha, interview lanaiha. Reang le sbo, Bru le sbo hing ye sung ou. Hing khe abo ni dei yo taoh wo nung le keha houhgra ong tongmo ba ksung kautma ni kau wo no sisa ma nai. Khe boro ang brao no sungchumo khe ba nini thing yo simchumo khe, Debbarma le sbo, Tiprasa le sbo, Tripuri le sbo. Bo no simchu. Debbarma le bre phone chi yo Debbarma phai, Debbarma ni skang le Debbarma rao le tma jat ma. Abo no sisa yarung no sisa khursa ye sa ye khnari maimo ong khe betha khe khakchang nai achu nini sahka wo. Debbarma rao no khe ba taoh no sungmo to kaham kau no, ang pho se mane sisouh ye rungsouh ye sam kau ya ba. Ising khe purbe pho Debbarma rao ba tma, tma jati khe tong kha brao ba. Ising khe to je khnamo mote khe to brao je Debbarma hing soimo ba Burma no thanng juddo ongphai ye se brao je raja bai Debbarmon hing ye je Burman bai juddo doi khe hing ye se Burman tui se mi rao khna wo are rao na. Khe te to brao ni purbe pho tma jati ong tong kha, tma ong tong kha. Abo rao khe si ya na. Ising khe buchoi chisong kautma sanamo khe ba de taoh wo Debbarma ong phainai rao khe purbe pho tui mpra wo tong mi tui pra hing se khna ou. Abo dei rao na. Hing khe brao no sothik bo jati ni brao akhe jemon taoh chung purbe pho ongkhlai phaimo khe to Bru. Bru ongkhlai phai thing yo chung raja malai phai ye chung no je Reang hing ye mane soi ya ha. Hing ye si dei khe si ya na brao no khe. Khe abo no ksung kautma ni kau no khursa ye sa tha sing khe, keha pho no sasouh mai nai kroi khe, nung no sung khe nung pho mkhrouh tong thanng nai, tre keha no sung khe tre keha pho mkhrouh tong nai, are de koi na achu. Keha pho sisouh nai kroi. Hing khe abo ni baoh panda wo no, bo tre brouh rao, tre Tiprasa hing tongnai rao, brao chini Bru ni baoh panda wo kau sung ha sing khe, Mizoram rao no betha khe, Mizoram ni Bru rao no betha khe mung khu khu ye example la ye sa ou. Mizoram ni khaihpai ma phaimo, ma ma phaimo, abo dei khe sa ou. Hing khe Mizoram ni khaih ye ma phainai Bru rao le, brao le buktui yo nching khaih ye thanng ye, uchih ha Mizoram ching pherao ye ma phai. Bo khe to ro je chini je purbe pho je keha knoi chini je loge song je Kaskau Rai Porisod ni je dol samo rao no khnamo sing khe purbe pho je Mizoram raijo se chini Tripura raijo. Ising khe Mizoram raijo tongmo no, aro wo jokhon je taoh wo sing khe jaro Tuima Dumbur Uchen thanng ye jaro se thanai bu tha. Aro wo je zaga bo kroi kha, jomi kroi kha khe aro wo thanng ma tong mi. Ye, samo je khnamo jora na. Ising khe aro tong le, ising khe purbe je Mizoram, msu son se ongphi tang wo je andolon khe ongphuh wo abo pho chini Bru tongmo, hing khe skam rao bai chung le, skam bai Bru le chung le thanng ha se. Te alada babe mane state sainglai nang ya. Ba khe se khe nai. Hing yagmo ye taoh wo, brao khe mai yang thanng se state ma sainglai mi hing khna ma. Abo ni kaukma pho klauma se, khursa sa tha sing khe tma ni baoh panda wo, bo BNLFT rao, NLFT rao, brekhe phehlai, brekhe ye mthohma khalai, tma no choung ye mthohma khalai, abo ni kau le sa tha sing khe, tre keha ni kaukma wo salai nai nang thanng nai ba. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo boro simchumo khe bo se achu. Ma tang khe ye je bo asuh controversy dei no tong ha, taoh wo social media wo betha khe plouh tongmo. Abo dei khe tong baoh ye baha khe je nini samo dei yo chung khna ye mchimo ha sing khe, Reang bai Bru wo phehlai naima, Reang hingnai rao wang, Bru hingnai rao wang khe phehlai ye ma tang khe tongnaima dei khe kau samo rao pho no khna phi ou. Hing khe abo khe ong baoh ye Mizoram Bru hingmo ba Mizoram tongnai rao maha de Bru, tma are khe Tripura tongnai rao pho Bru de, are khe Tripura tongnai rao de Reang, are khe Mizoram tongnai rao de Reang. Bo le khe, bo le chini je India wo je kho ane le so joto khe bo le Bru no khe. Hing khe Bru se chung joto Bru se ong tong sing khe, chung chini mma ni kau pho nrao le tma kau sa hing khe kau Bru hing se ma salai phi mi le koi. Reang kau hing le sa ya le koi. Hing khe pa se chini khun boimo se pa se Bru, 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 Bru hing se pakhlai tong ou, je ja kau sa pho se. Hing khe abo dei khe ong tong sing khe taoh wo okay je chung accept khe naima Reang, Reang no taoh wo je present taoh wo chung ong tongmo le Reang hing no chung recognize le ong ou government ni dei yo le. Hing khe are ongphi pho chung bo no slái naima le maikhaoh ya hing yagmo pho no, soi yagmo pho no kroi le koi. Reang ni Bru hing ye chung le Bru se hing ye chung tre waiha chini jati ni sning rungmung no slái ye la naima, abo pho nrao ehe khe khaoh mai ya hing ye soimo pho no krungha constitutional boi yo pho no nuh ya. Hing khe abo dei mane je kuno ekta to je dabil dasa to bo, abo dei khe akhe sa naima kroi, khe ma to kroi. Je sa naima to odhikar joto no tongmo ba. Hing sing khe chung pal khe achouhlai ye, akhe no sainglai nai hing salaimo rao jodi tongno sing khe ba kaham kau. Abo no khe chini taoh ponto achouh ye kau salaimo se kroi, chung bo dei sainglai nai hing ye salaimo se kroi sing khe ba. Hing khe bo no, bo le Ar zaga wo se souhphai nai hing ma sa kau se. Khe achu, taoh wo boro nai di, nung sa wo chung keha pho no chounglaimo kroi, keha pho no abo dei khe, bo pho no kaugboino, chini jati yo chung asuh ho kthuma ruma khe, houhgra houhgra tuiphang tongnai rao, NGO song tongnai rao pho, keha bai tre keha se ktha kthalai ya, srai kau sa tha sing khe, keha bai keha se malai ye, achouhlai ye, kaukti kaham lalaimo aimo se nuhthaih ya ongpai tong. Khe abo khe ongmo ni baoh panda wo boro nai di taoh wo gbangma je chini Kaubru no recognize khe nai ni baoh panda wo salha salha, horha horha slah ya khe ye abo ni khe ye mkha ri tongnai rao pho no tongpai ou, ba saothaih ye tongnai rao pho no tongpai ou, samung yak noi, nuikhaoh ye pho abo samung wo mkha ri tongnai rao pho no tongpai ou. Hing khe bo brao le kau kau wo chini Kaubru recognize tha sing khe khnang pho koi chung le chini Bru ni je mma ni kau recognize khe pho chung le Kaubru no ma soi nai. Chini language le tma hing khe Kaubru no ma hing nai. Hing khe taoh wo Reang se chung ta sing khe Reang ma chouh se chini acceptable ta sing khe je nini samo dei ong ha na achu. Reang ma chouh se chung acceptable ta hing khe Bru le chini jati yo kroi, ksung kautma wo pho kroi khaoh Bru le hing yagmo dei khe ong ta sing khe Kaubru hingmo pho khna recognize pai pho se uchih ha, abo Kaubru pho se cancel ongphi maimo ni lama tongmai ou na koi. Mami khe nraoba Bru ya le, nraoba Reang se, kau Reang se ong nai, Reang kau hing se nraoba recognize ong nai, brekhe bro ni Kaubru phai, Bru le sbo hing song phi nai khnang pho. Hing khe abo dei ta sing khe, bo Bru bai Reang hingmo ba, abo ba kauthai thangha wo accept khe maimo de, tma ra khe brao ba janja ni de klái, tal bsa keha, gurpai bsa keha de klái. Bo to khe keha no khe bo le. Hing khe ba Bru bai Reang tha se ta sing khe ba. Reang bsa no Bru, Bru bsa no Reang khe bo le. Hing khe Bru bai Reang se tha ta sing khe, tma mi Bru hing sa khe kongchring kanai rao tongpai mklái tre tre Tiprasa rao achu. Nini choungmo dei yo nung are khe mchi ye ta se ye sa nai ra di. Chung Bru hing ye sa sing khe tre Tiprasa tongnai rao kongchring ka ou betha khe brao. Brao ni pho keha uaingsouhmo tong khna na, brao ni pho. Brao ni uaingsouhmo no, brao ni uaingsouhmo no, bodeima chung se chini mma ni chini je origin, je chung chini recognition, je chini chung no sningkhouhmo. Abo no chung kaugboisa sa thing yo brouh asuh chá yag ya tong ha sing khe, chini le tma brom tong ha la. Chung Bru, Bru, Reang, Reang tongmo le chini le tma jora wo respect tong ha la. Chung khe brao no bo kha re se klái ou. Jemon taoh wo, chung je Bru hing tongmo no to taoh brao pho Bru ya to hingra mai ya. Brao ni choungmo dei le brao le Bru no le sning se sning ya chu. Nung no pho souhmo le koi Bru ba spo, Reang ba spo hing ye. Brao le Bru spo se si ya khou. Tini abo zaga wo, jodi se, Bru hing ye taoh wo se papai ye jodi autonomous district council saing thanng painai le bo le spo phi, kau kha re ham na bo pho kha. Bru no Reang hing samai mlei koi, boro no. Bru no chung no Reang hing ye, Reang no Bru, Bru no Reang. Bo se nini thini answer pho bo se baihkhouh ni nang ou na koi achu. Abo se ongphi ya nung samo pho no, Bru rao je ha sainai Bru hing bahchanai rao suh Bru rao brao kauma thanngnai wang Bru rao tongthou. Reang rao bo Reang chung wang tongnai je Tripura tongnai rao nini bo kau samo taoh pho no nung pau de thanng le si ya nini, video clip rao chung nai ye nuh tong srai srai. Pau ya ang pho, jang sa thanngmo no tong pho. Bikhe miya le miya samo tini pau thanng se. Pau ya mo khe le betha khakchangmo kau se, kaham kau se. Hing khe, aini kau samo pho pa ta pai ni to sa, sisouh pai ya. Orde zaga le bu bo tong khna, sisouh pai ya wo samo ba. Hing sing khe bo ni baoh panda no taoh nrao bai je kau krungmo, je nrao kau krung hingmo kaham kau no. Hing khe chini je kau samo je bul brang tong pho tongmai nai, ba kaham pho tongmai nai, kaham hing sa thing pha ya pho mai sing thanng khna. Hamya hing sa thing kaham pho mai sing thanng khna. Hing sing khe bo ni baoh panda no tei pho je nung no je samo. Hing khe chini le je Bru ni baoh panda phai di chung bo dei khe keha khe bo chini songstha ba khe tong ba khe onglaigra na. Imo nuh ya bo se bo kauma samo. Hing sing khe taoh pho je Mizoram ni Takti Rai Reang. Bung bai onek chung skang pho chung salaimo tong ou. Hing sing khe Assam ni Hangsongpha ta hingnai bai pho chung salaimo tong ou. Chini Bru ni baoh panda wo keha chini je chung samung ma khelaigra ni, body committee ma khelaigra ni, jepho jogajog khegra di hingmo, joto no sapai khnarimo sa abo porjonto mane chini je songsthan. Chung rao kha mani, je dol mani, je sara 12 bochor keha NGO khulao ye bodei khe samung khelaigra nai hing ye hingmo, onek brouh no sa naimo sa abo porjonto ule khe kroi. Hing khe ang baoh ye taoh nung samo no kau le kaham no, nai di taoh no pho sikito brouh ong tong ou. Hing khe chung osikito brouh mai chung je brouh houhgra no chung to osikito no chini kuno mane chini sao school kaham bo kroi. Ba rangkho poicha bo onek kraising. Hing khe chung lekha pora kroi no. Hing khe taoh nrao lekha pora no, nrao BA pore nai, EA pore nai, somosto nrao je pora hoite nrao je nuh tong ou, nrao si tong ou. Hing khe je chung siya rao je balai tongmo zaga wo nrao sinai rao tui dul le chung no je control khe ha sing khe. Taoh wo je bo ang kau samo. Bo ang kau samo, bo sai yang khamo. Hing sing khe chung salaimo se kroi taoh wo porjonto bo. Je chung balaimo no ma sa sinai taoh nung no. Songrongma btho bai chung Reang je Kaskorai Porisod se bswk khe dorbar chole ma tong ra kha. Hing khe o dorbar se chole ma tong se chini chamo simo no chung phari ya, bodei se chao, bodei se chu hing tuikhlai lanaima kuno mane jukti poramorso se mai ya. Hing sing khe, ro Ambasa region ni je YBA, semai hamai yo je matang khe sonmang khe phuh wo. O hojagri kai phuh na. Aphuh phang thanng wo aro wo. Aro je nung sra aro e kau salai ou. Nai di chini je Bru Reang wo le budol budol khe se ong tong ha sing khe. Chung le tha se ongmai ya tong ha sing khe chini le bobisot le chini le kathai manai se snai tong la kring kha nai. Hing sing khe bono nrao jokhon no phai di, chung bo ni salai nai hing ang phai ha. Hing khe taoh bo to songrongma le phai se phai ya sing khe. Hing khe taoh bo ni jukti poramorso le songrong le o dei phi no bai ang brao no aphuh phang meeting no sa phaimo tong. Hing sing khe aaj porjonto se kuno mane bo chini je chanaima jinis no, rungnaima jinis no kau salaimaimo se kroi ha sing khe ba. Hing sing khe joto ang simo jora wo ang sa ha. Kintu aini samo pho joto chami kau ya na bul tong khna, ang sikar khe ou. Ang bo je nung ang bai krung ha, nung ang no bo kau sungphi ha. Bari kaham kau je mo aini bul pho tong na khna ba bul no nung jokhon no sa ang pho uaingsouh nai khe si nai bul no. Khe abo no achu, taoh wo je khe viral ong thanng ha khe bodei kau khupor le nai di, kauthai achouh kromo bai se brouh ni bkha wo le choungmung juda juda baihkhouh thanng ou ska. Hing khe abo ni baoh panda wo nai di, taoh wo Bru pho nung sa ong phung ya, ang sa ong phung ya, chung bangma tongpai ou khe, chung kau le nouh wo achouh ye thai achouh phut ha no saihmai ou, 1 minute ni bsing, sraha ni second ni bsing no saihmai ou bo se. Abo kau no khnasao ye, choungsao ye tongnai rao le saisi saisi brouh tongsaomo ong mi. Social media ni samung khe. Hing khe abo dei khe ong mi boro je nung mchi souh ye de sa ha ba mchi souh ya man de sikromo, nung si souh ya bo ye de sakhlai khui ha le si ya. Arphuh no taoh wo kau le prih thanng ha ba kau le ksaih ye thanng ha le koi. Hing khe abo ni baoh panda wo taoh wo boro je by chance wo Bru ha Autonomous District Council hing ye je bahcha ye brao bkha tuisa ye khakla tuisa ye demand khe tongnai rao pho, brao pho keha ham panda le sbo ni baoh panda wo nai hing khe Bru ni panda wo ba Reang ni panda wo se naimo brao pho bkha wo le tong ou. Hing khe abo dei khe brao demand khe tongthi yo, taoh wo boro nini kauthai ha chouh khnamo bai yo, hing khe aboro ni bsing yo nrao no le keha houhgra kaham hing ye sningkhaoh ye tong ou chini Tripura ni bsing yo. Hing khe aboro ni bsing yo nrao ni mkhunchi yo se bodei khe kau baihkhouh ha sing khe, Bru, Bru, Bru hing ye demand khe tong ha sing khe, Bru rao wangma tongnai, Reang rao chung wang tongnai. Bo nini kau samo, boro na bethe controversy khe ma tongmo. Khe taoh wo saphilai naima khe klái tongmo khe bo kau wo se. Bru bai Reang ma tang khe yo ongnaima, ba juda khe jan jan onglai naima abo se, nini kau samo dei ong khe result phai ye tong ou. Hing sing khe bono no nrao jara je sikito brouh no phila sti. Hing khe nung sasa wo le achu, nung sasa wo le achu, bono tui ye nung le right khe de ma tong yo, tma Bru bai Reang ba jan jan ni separate khe wang wang khe ongnai nangmo de. Mare khe Bru pho Reang, Reang pho Bru thangha se chung le keha se jati mmung khuh nai. Reang, Reang hing ye sa pho no Bru, Bru le sbo hing song khe bo Reang hing no ma sa nai, bo ma de nung le accept khe, ma are ya khe ba le, Bru khe Bru wang, Reang khe Reang wang. Bodei khe sanaima se joto accept khe nai hing de nung le kose. Buktima no kose nung le. Bo khe are no, bo chung je Reang no Bru hing sanai, Bru no Reang sanai no. Are pho je andolon khe ma rao ong thanngmo sing khe being bai chung ma tang ong thanngmo no. Being ya, mane chini je raja ni je ideology nosto ong thanng nai ha, ma uaisuhmo karon se bo komo so. Khe bo Bru le sbo, Reang le sbo hing sungnaiha, abo je nung no interview lanaiha, bung pho kaham khe si ou Bru le sbo. Sidaoh ye pho nung no question khe ou. Are de koi ne. Hing khe that means bini khaphang wo sisa le communal tong ou. Communal tong ye bung bo question khe ou. Bini bkha wo sisa le jati ni khe ye skaoh skingma bkha tong ou na koi. Abo ni baoh ye bung bo question khe ou. Bru le sbo, Reang le sbo hing song ou, bung si ou, kaham khe si ou bung. Tripura ni brouh, Tripura ni Debbarma se ta sing khe kaham khe si ou, Bru sbo, Reang sbo. Salai tongnai nai ya. Raja saoh nching yo chung pal khe tongsalai pai phaimo se pa. Gurpai le bro ni, Bru le bro ni, pa chung pal khe tongsalai phai ou, abo sungnaiha bung pho si ou. Hing khe si daoh ye tong pho, sipai phi ye tong pho, bodei khe bung question khemo le, boro nung pho sisa choung ye lathai, tma no choung ye bung question khe tong. Khe se no souh souh pai me, si souh ya tha ba. Khe abo no achu nai di, kau le sisa bo khe bo no saya kho ni skang wo choungsouh ye chung kau no bodei media ni samung, social media ni samung wo khe sisa choungsouh ye kau no pherao lai ha sing khe taohsa hamo na koi. Khe bo je saoh ni khaphang wo paphaimo dei khe ye kau sai khe, nung yakgu le nung bagra pho no kluh kluh khe nung sasa wo nai phuh le nini buktui yo kromo tong, buktui yo chámo tong, abo le nung sasa pho no kaham khe mchi lamai ou. Bo sar pho je pho nung sa tong phuh le abo camera le bung le stop ong ya ba. Abo ni baoh panda wo taoh wo nai di, bodei khe ksaih tong ha sing khe chung jati keha ni bsing yo se chung Bru songha ni bsing yo se Bru bai Reang hing se bahchalai naima, datui bahchalai naima ni hawang se phai tong. Ajang nini kha wang nung Reang wo tuinang thanng nai, jang tre kha bung wang Bru wo tuinang thanng nai hing khe, ha pra diri se datui bahchalai naima thanng na koi. Khe bo no achu kau le, khe bo joto suh je nung bai kau ma salaimo rao, tre le koi sung pho, mano se sung ni, nung je sungmo suh, nini thing pho kau pherao naima bu kroi khe. Bono jokhon ang brao sing ye interview ang jokhon sapai phe sing khe na. Aini dol rao no ang sa ha, aini kau bo ba sare chakha se reng khan rao, nai nai gra de hing ye. Ising khe ta je aini dol rao nainai rao kebo mane ang no akhe pho sang ya khon na. Ising khe jodi se chaya loge loge sing khe chung pal bai no chung mane je chaya ma no to sosu no ma khe nai, ma salai phi nai. Hing khe boro brao tre keha choung ye kau sungmo tongphi ou ska. Tiprasa, Tiprasa chung joto thanng ha hing ye. Abo samo kau bethe bo taoh wo bono se je thing yo pho example lamo chung khna ou. Jati ni kauma, bodei jati kma kmo ni kau salai ha sing khe, Tiprasa thanng ha hingmo ni kau phai ou. Hing khe boro chung Tiprasa thanng ha hingmo ni bsing yo pho naiphi nai ha sing khe, Tiprasa ong ha sing khe Tiprasa ni meaning le tma phi? Achu nung mchimo le Tiprasa yagmo le tma, buktima brouh no Tiprasa yag phi? Khe Tiprasa hingmo to Tripura raijo ni brouh no Tiprasa hing da koi de kongthai bara no no. Ang mchimo pho abo dei no achu. Tiprasa hing khe jepho kongthai bara ya, kongklau including uaingsa, uaingsa no last hing ye se, je permanently Tripura ha wo khe tong tongnai ksung ksung ching yo. Brao le pa se Tiprasa. Tripura ha ni brouh, Tipra ha rao se ong ha kau khe. Are de koi ne? Hing khe boro wo Tiprasa hingmo ni je kong bara maha chouh se Tiprasa tong ha sing khe abo pho se wrong sko, abo pho se gothe souh ya khodei khe ma tong ou na koi. Bangladesh ni phainai uaingsa rao je illegal phainai rao, brao le, brao no le chung Bangladeshi ja ja kongklau kong bara sailai pho no tongmai ou, abo le chini rights pho tong ou, samar pho tong ou, are de koi ne? Hing khe bo se skang skang ching yo je permanent khe ye Tripura wo tong ye, mchoi mchu, mma mpha thoinang ye, taoh lasing yo chrai ong ye, abo dei khe tongnai uaingsa rao no le, brao no le tma hing sanai, brao le Tiprasa ya de klái. Akhe sa thanng khe brao khe Tiprasa no klái ou. Khe ba Tiprasa, Tiprasa means pa Tripura manang ni je permanent brouh tongnai sni koi ne. Abo ni baoh no PRTC rao pimli, PRTC rao paimli koi abo ni baoh no ne Permanent Resident of Tripura certificate nini pho tong khna ne achu. Khe ba PRTC je brouh ni yak wo tong ha sing khe bung le keha Tiprasa no ha, bung le keha Tipra ha ni brouh, Tripura ha ni brouh no ong ha. Aini mchimo dei yo se bo le je, tre lekha pora nang rao ni mchimo le bre abo le si ya, chung le asuh, choungsouh ni sisouh ya ba, je taoh aini mchimo dei yo nung no sa khnarimo kau hna. Khe bodei khe ta sing khe Tiprasa ong ha sing khe only 19 tribes ba 20 tribes je bo kong bara suh jepho chung solai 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 naima. Main wo phai ha sing khe taoh wo tre keha example ong ha na. Hing khe boro wo se Tiprasa wo khe chung chini ha ni baoh panda wo, chini Tripura ha theh ni baoh panda wo chung samung tangnai phuh le, chung je Tiprasa hingmo rao pa no chung bahcha nai no, abo pho kaugboino are de koi ne achu. Kaham wo pho, hamya wo pho chung bahchalai nai no, sasaoh ni ha theh ni baoh panda wo ong ha sing khe. Bo se arpho, abo Tiprasa hingmo ni bsing yo, kau wo jati juda juda tongphi mle koi, Tiprasa ni bsing pho msong juda juda tong mle koi. Taoh nung Bru ong ha keha msong, Debbarma ong ha keha msong, obo uaingsa kongklau brao ong ha keha msong, Chakma, Molsom, Darlong brao ong ha msong msong juda juda jan jani. Hing khe aboro ni bsing yo bo sasaoh ni mma ni kau, sasaoh ni jati ni mmung no sning rimung, bo joto suh rao le chini keha personal right se. Chini keha chung sasaoh wo tuikhouh ye lanaima ni chini samar se bo le. Hing khe bo no sa thing yo pho se Tiprasa hingmo ni kauthai yo bulsoing ri ye being khe tong ya sing khe, abo le chung le Tiprasa hing ye chini baoh le gothe paimo de klái. Akhe gothe paimo no khe, mane je raja pha khe bono no sakhlai tong le khe gothemo no. Gothemo le koi raja ni choungmo. Raja sakhlaimo no khe je raja le sa tong sing khe gothemo hing no khe, are no na. Bini choungmo le gothe khna. Chini je ha bagra, bung choungmo khe joto thangha ong ye, thangha ong di means abo ya, Reang pho gurpai kau sa di, Chakma pho gurpai kau sa di, Chakma pho Debbarma hing soi di, Reang pho Debbarma hing soi di, abo bang ya le koi thangha ni meaning ba. Thangha ni meaning ba tma, jephuh wo chung chini rights ni baoh ye, chini Tripura ha ni rights ni baoh ye, je chini maimar saimar ni baoh ye, abo ni baoh panda bahchanai ni baoh panda se joto thangha ong di hing ye raja ba phrung khna le koi. Akhe abo phrungmo zaga wo no je Tripura raijo wo je dopha ni no mane ta tui di je keha Tripura raijo ni Tiprasa mung ong lai ra di. Abo khe ong ha sing khe ba Tiprasa ba chung joto no si tong Tiprasa tma ni tre bo no ba salai tong nang ba. Hing khe boro ni bsing Tiprasa ni bsing pho koi, taoh boro wo nouhkha ni bsing nung sa ang mai ma chá tong, ang ma chá ya hing khe le nini bkha le brekhe tongthaoh nai, are de koi ne? Hing khe ba keha ni vote pongmo dei, pah ni vote pongnai nang ou, keha ni rights maimo dei, tre keha khebu bung khebu bini mma ni kau pho no bung khe mkhang tuisa sanaima, mser pho mai ha, samar pho bini khe tong ha, bini khe maimar pho no tong ha, joto suh language hing di, culture hing di, pah bini baoh panda khe recognize tong ha. Chini Bru ni baoh panda khe chung khe ksung ksung ching yo raja ni msong ching yo ksung ksung khlaiphi ye phai pho tini lasing se chini mma ni kau se chung sningkhouh rimai ya khou. Nrao ni kau ba tma phi hing khe Kau Bru hing sa khe being bkhrouh romsa se choungpai tong khou, ma kau phi abo ba. Bo se question phai tong khou chini jati ni sahka wo le. Bru ba sbo phi, Kau Bru ba tma kau, being bai mnoi yagmo se tong khou. Hing khe asuh jora se ta sing khe, taoh wo se sasu lekha pora nang baihkhouh sa ye, taoh wo se chung bodeima demand rao, bodeima kau sung yagnaima rao chung taoh wo se sisalai ye, je haba lanai rao pho taoh wo se lasalai ye tongmo ni bsing yo, Bru Bru Reang Reang hingmo bo kauthai thai chouh bo jati songha ni mmung no se asuh confuse khe ong ye, boro se skaoh ye tong ha sing khe, bo le pah zaga wo acceptable ongmaimo de klái, nini choungmo dei yo le? Bo to ongpai mai ya. Ongpai ri to bro ni. Hing khe abo dei ha sing khe nung sasaoh wo pho ang pho Bru no hing no si ou koi nai achu. Khe ba Reang pho Bru, Bru pho Reang. Bo no hna le koi nini final kau pho. Akhe bo no. Hing khe abo media wo songphuh le. Matro chung taoh wo je, Bharat borso wo je adin jati hing ye je mung thanng tong khe to Reang ong thanng. Hing khe abo media wo songphuh wo je interview la phuh wo songphuh le nung la phuh le, kma nung confuse ong ye nervous ong ye sakro dei tham de klái ya achu nung, Bru rao wang mang nai, Reang rao wang mang nai hingmo le. Abo ma samo khe bo se. Taoh wo je chung je Bru hing ye je Tripura raijo wo phai di taoh le chini je Bru mani no chung keha bo no akhe khe na hing ye chung achouh ma salaimo kroi kha. Ong ya, achouh ma salaimo kroi pho, nung keha Bru mo dei yo bo kauthai le nini khonching yo totally baihkhouh nai se ong ya. Purbe pho chung je Bru hing je tikhlai ti phai pho, chung je Bru hing je kagos potro soi ti phai pho. Taoh bo chini kagos korai pori pho chini Bru, Bru Reang ni hing no chung Bru no no soi tong ou. Kagos potro wo. Bo se o Bru no tang ye je customary law ma khemo ni karon no. Ising khe taoh chung je Bru ong ya thai Reang thang tha. Ising khe hothat khe taoh je Bru Autonomous District Council je jati achai thai sing khe. Hing khe chung ba aro zaga ba no khlai de ya no. Ba chaya de ong thang phi no. Hing khe je customary law se, Reang song tong phi khe, aro brekhe taoh Bru le bro ni phai thang phi. Ar de ong thang phi no. Abo ni chinta bai no, taoh wo je Bru hing ye je customary law no je tangkhoi thing yo je Bru Autonomous hing baihkhouh phaimo. Hing khe bo le jemon, Jonojati Suroksha Moncho hing ye jemon Christian ba Hindu, sangsari ni je phelai rimung wo phai di se phai tang khna hingma wo se ong kau na. Hing khe nini choungmo dei yo khe bo ma ha kau. Akhe no, bo dei khe de, mane abo dei khe de sorojontro khe de se no de, takhu bai takhu thali ya khe, ano mane jinis da khe de baihkhouh phai phi ya. Boro wo taoh wo, je nung choungmo, abo chung ching chung wo phehlai ri de, akhe de khe no hing choungmo le abo le, nung le choung ya, abo kau sungnai rao, abo tre yoihsanai rao, brao se choung ou, brao ni kha wo se. Chung are khe ta se ye nai khe. Ma mi hing khe. Choungmo le akhe bung pai tong khna, taoh bo ba, mane ang sa keha jokhon je hothat interview je la, sing ha interview ma ri ha, ong thing yo ang je uaingsouh ni khe bung thang kau. Aboro ni bsing yo nungbu kau sakro thanng ha sing khe, tre phaimai ha na koi, tre khupor ksaih ri nai phaimai ha na koi, tre being ba. Ja se bo se nai tong khe ba, brekhe Bru bai Reang no skaoh mai no, Bru wang Reang wang brekhe khe mai no, abo se nai tong khe ba. Abo ni bsing nungbu sa ou, Bru Bru hing demand khe khe Bru wang mang nai, chung Reang wang tong nai. Nungbu aro sasing ri ha sing khe ba, tre se phaimai msong ha. Khe bo je nung kau samo no tui ye no taoh wo gbangma saphihlaimo rao nuh ou, social media, Facebook hing di, WhatsApp hing di, gbangma zaga wo taoh wo bo topic sroh tong. Khe abo ni baoh panda wo, khe taoh bo je kau ma sunglaimo rao le boro wo, nung no ma tang khe ye sungjamo pho no ong ya chu, ma mi hing khe chung, tokra ma tang ma onglaimo le kaham ni baoh panda wo se ma onglaimo. Jokhon je bul pho tong khna ba, bul tong karon ba, ba kaham pho, bul ong pho, abo kau to khnalai nangmo ba. Abo no, abo no khe. Sing khe se, jokhon je sasa pho, ba ang samo sakha abo hing le mai ya. Sing khe bori sing yo pho no, sasa ni je bul bra to theke le si khe hing de kau bai samo. Uaingsa kau bai. Theke phi ya khe si phi ya ba. Abo no. Sasa pho pa si pa, si khao pai be, ang no hing yang phi bung phi ya ba. Hing khe chung nung no, kathoh tui tui yo taoh thaiha kau sum chumo khe, khe je nung samo abo je pho no ong rasta abo je public rao khnasao ye brao brekhe mchi no kma reaction ri no abo le sasouh pai mai ya, arpho no, je taoh wo nung sapai ye thanng ha, Reang pho Bru, Bru pho Reang, abo le nung sasaoh pho no si ou. Hing khe chung joto se si ou, chung Bru bsa ha sing khe. Hing khe abo ni baoh panda wo, bo taoh wo je nung kau samo no khna ha sing khe, je nini, para ni brouh, nini achai re, msu, bsa, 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 abo dei khe tongnai rao le, nung no nangkhruh thanng khe bo chung le Reang nong ha, chung le Bru si ya, Bru tongnai rao thanng di Bru rao ha wo, Mizoram thanng di hing ruhkhlai phi nai. Khe onglai tong ha sing khe, abo no mchi saolai nai ni baoh panda wo, nini se nung kau samo rao se kau kau wo sakro ye tongna mai ha sing khe nung le abo ni baoh panda wo le tma kau kchaih ni mchu phi, akhe Bru bai Reang hingmo kauthai no tui ye le Bru jati manang wo le, brekhe ye kau salai ha sing khe mchilai mai, mchi saolai mai, abo no tui ye le kma jora kau ksaih ri ni mchu joto Bru jati ni sahka wo. Bo no nini kathaohmo kau nung no ang sungmung. Ta khe bo, je nung sungmo to kau kaham no. Bo je kau no tre ba bibriti, mane, ri khe nai sing khe ta je nung bai ta chung phasa noi. Ta souhthai ni kau salai tongmo bo le, mane ta nung, nero de das sungwi phi tong ha. Na taima de, nung ma ta recording de khela phi tong khe kha. Je bo taoh wo nung bai kau salai tongmo, bo le pa recording tong ou achu. Ha, acha. Abo ni baoh panda no nung no bo kau khusa ye sung tong. Sing khe bo zaga wo no, taoh je nung paisa wo sung khe, sing khe, para muising yo pho chung je, chini, Bru Reang para wo se chung tongmo ba. Sing khe bo no jokhon nung nai sing khe, bungba Bru sinai, bungba Reang sinai. Sing khe je aini kau ni mote sing khe soba Bru nai, soba Reang nai, bo zaga phai phi ya de ba. Bo no no, jemon je sakromo ni karon khano, je, o je Soroksa Moncho jemon chini je Bru rao no, Christian bai sangsari, hing khe phasao ni pho keha ba Christian tong khe keha ba sangsari tong sing khe phasao ni pho phelai nai. Abo dormo ni matter se abo le. Abo dormo dei khe de chung no ro wo je hothat khe hing khe ta bo pho chung je bsing bsing pho chini je, Bru ni baoh panda wo chung bo dei khe onglai nai. Ye chung je kauma salaimo bu kroi. Ba khnalaimo bu kroi. Abo khe ong tong thing yo ni je ongmo karon no ang bo kau sakro khna. Chung je Bru le ongmai ya, ta le chung le Reang se. Ye sa thing yo no mane Bru ongmai ya, hing khe Bru ong thanngnai rao Bru ni alada thanng sto. Mane sa thing sakro khna, mane slái kaphlai mi pho hing na, bo no no, ba kokro mi pho hing na. Nung kromo, nung kromo le sisa le si le si khna le koi nai achu taoh wo le nung sasa pho, are khe choungkhlai ye, ma tang khe le mai le mai khna le koi sakro ha hing no. Kau le sisa le sakro ha hing no. Bo mai kromo no, bo no, bo panda no ta jokhon je no, ano kau sung ya, je thungpai ri ang pho sa, bo pa aini japai ya to, ang tani bo, to no samai ya la koi, aini kromo tongmo ang bai no. Sing khe, sari sari ba kromo pho tongnang khna no. Khe sasa pho Bru tongmo mane se Bru kroi kha, khe sa pho mane kau sa thing yo jora wo mai singmo ba. Abo dei klái thanng phi ya de ba kha. Arno, arno. Hing khe bono je ang samai he, bo ong songmai ya hing khe to, gothe ya mano bo le. Sa bo khe gothemo gothe to, mane ta bo nung bai kauma salai kha khe, salai di, salai di kha khe, aro zaga wo, bo le no khna sa bo chung mala na. Yagun ba skang ni kau wo je satin tokro bo thanngmai ha, ba Catholic wo thanng khna no. Abo ye je aini koimung khe bo no. Samo sakro no no ba, ma jona pho khe di, ang pho krung hing samo ya ba. Bsing khe, chung skang bara pho jukti koromoi khe, tei bo first ya khalai di no, chini je NGO khenai gbangma no. Hing khe tobu chung bo NGO gbangma khe khe tongmo zaga wo chini je dabi no chung NGO bai ba somaj bai khe tui dule bori samung no khelai nai hing ye chung chouhthar khe lamo bu kroi. Ba achouhlai maimo bu kroi. Janja ni bsong bsong se je naisihlai mai ya khe songlai tongmo manoi ba. Bsing khe bo zaga wo je keha aini uaingsouhmung, uaingsouhma ba ang je nuhhoimo kau sa thing yo ba, kromo tongnang khna. Hing khe kromo tongnang khna hing khe no taoh jemon Bru bai je Reang alada mang sinai hing samo bono aini je bul ha. Kroi ha, bo mane sari sari thanng sa be, kroi ha, bono. Aini kau ma kho. Do, do. Khakchang wo chu, abo no brouh no chuba sakro ou. Khe sakro phi pho no chu, abo no mchi snamlaimo, abo se ktor ba. Khe abo ni baoh panda no khakchang phi ou je nung taoh wo nini, nung kau sakromo rao no pho nung bagra sasaoh pho no, akoi saphuh se saphi thanng pho yakgu le uchih ha abo no naisnam phi khe nuhphi tongmaimo ba. Recording ongpai thanngmo kau le. Hing khe abo ni baoh panda wo khakchang wo achu khe joto chung bsa mtui. Taoh boro wo je taoh nung bai salai ha. Ang pho tre je aini je arpasa aini samung homung tangnai rao bai pho ang bo kautma no pho sa hoihlai phinai brao bai pho. Abo le kaham kau se nrao ni houhgra mo dei yo tre nrao ni haba la naima samung pho samung se. Khe bo no achu khe kathaohmo wo je nung message rimo dei yo khe je nung kau sakromo rao no joto mchi sraolai nai man baoh panda pho no nung keha message khe phi ha ba khupor ksaih ri phi ha ba. Khe abo ni baoh panda wo khakchang ong khe Bru Reang, Reang pho Bru, Bru pho Reang. Bo no nang hna le koing chung ba nai achu final. Khe nung sasaoh pho ale Reang se Bru rao thanng di le hingnai ya le Bru rao no pho. Do, do, do. Khakchang wo khe achu, bo no nung nini somoi phehma ni bsing yo pho ang bai asuh kau klauma khe salai ye jora riphimo ni baoh panda wo nung no bari bari khe khakchang ou. Khe tini ni kauma. Kauklau no ma salai gra sinai je bur no mane sosu no phailai sing khe mane kauklau no ma salai sinai. Asol khe aini je bkha wo krima hama sing khe bo no tei bo samo. O je sangsari Christian bai khe chung jemon chung Reang rao pho khe gbangma Christian khenai tong na ko. Hing khe sangsari khenai pho tong tang, sangsari kroi kha, Bru le hingnaima pho kroi. Ba, so, Christian le kroi hingnaima pho ong ya ba. Hing khe bo zaga wo jodi se bo ST facility ni wo jodi se dorbar phai khe, hing khe chung takhu bai takhu no aro zaga pho rikhlai le ma phai phi ya de ba khe. Abo dormo ni matter, bo keha chini constitutional ni kaukma se. Dormo ni bebek odei khe de. Chung je Reang rao pho, bo akhe khe asing khe, aro zaga wo bo chini je ta Maharaj ni ideology je, bo Amit Shah song bai chukti khe ong tongmo jinis no kasatma jinis wo de bo ba, baikhu ri ya kha. Ba paphai thanng kha. Mama sumo khe bo se. Do, do, abo pho kaham kau no, nini choungmo pho kaugboino. Khe arphuh no boro chung saphi tha sing khe dormo juda juda ong tongnai le chini Bru maha ya, chini ST maha ya, uaingsa wo pho Christian ha tongnai pho tong ou, akhe tre tre jati yo pho Christian ha tongnai pho tong ou, brao pho tong ou. Bo se arphuh jati ni kau saphuh le Christian Hindu salai ya mani pah ha yapri thanng ha khe selai ou being le, abo se. Dormo no le mkla wo se hoih hoih ou, jati ni baoh ye samung tangnai phuh wo le. Khe bo no achu, nung no betha somoi lam dei pho no klái ha, khe somoi pho no baluhlai thanng ha, khe nung baso je somoi rimo ni baoh panda wo, tre waiha khakchangmo nung no yaphaih phi ou, nangmo ong khe tre buskang rao pho kauma ma salai phi nai achu, bo no kau. Khe khakchang ha do achu toingra ha.